Aphrangsi kardom Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Neli non ilitum kachethan ponji lake jasemet non lom mit la satlang ke-un atum an aphansi bangso video selam ponlo. Lalo aphrangsi ke satlang ke-un atum an aphan chorolo, penang an a-percentage ke-un atum lapen pass chet atum aphan sitame choro parpiklo. Athe lapen hala ke-fail det atum aphan sitame ning chepoi nangne, nanglitum mate ilitum kadokave sitame kacharli ahin ke lake ahok la paphrang nangpo. Lasi aphrangsi charlidet pen kopipi kosonsonsi ilitum pirthe along asuli ma lahai alam asap chethan pon nang. Matric asatlang pen chenglok kaprek kaprek angdeng un do pulote ilitum pirthe adang along sitame lo kacharli ajakong pensi hem ko-an ma kapangtui, sining angsong longle arlo, pirthe kopima kedam nangji ajakong, keklem nangji ajakong ke lo kacharli pen henlo dei. Lasi kopi apot ma pulo tangte hako pen nangkethek nangkere kepaphrang ke lake out country atum henlo. Lasi ilitum kadokave tame lake chinilo. Laso apotsi ilitum tangdetpi atum kopima nangkeja, ilitum halaso ateng follow dun nangkok lapen alangtum aron ateng kroidun nangkok. Lalo ison abangke. Lapente ison abangke ilitum kadokave sitame chinime, la achehak atum abang aphan kadokave kali ho. La matric ke-fail pen chenglok exam ke-fail et atum aphan mate kacharli kangton rui atum aphan abangsi neli bangso video ta ako dak than pon chom ingtung. Achehak atum ke mane la ke-fail chot ke le he, jasemet ke-pass tang atum sitame kacharli kangton atum lo pu tangte asapso mane kaprek kaprek atovar si dam rong ti. Mane ke araki cho mate dei, ekthon lapu damthap damthu, jo lapuson chonghu chonghi ta klemdet tahai, lason dokok ti. Lasi ilitum dak kematha chepangchudun nang. Lo kacharli le avedet pusita ilitum lo kacharli ke-ong ateng mathadun un lapen klemdun thek. Alang second year, first year, kaprek kaprek lason angdeng ke-un atum do. BA complete atum sitame do. Lasi lahai angdeng undunde atum sitame ajahak atum ke araki chorong, chongdatpo, pate chongdat chongdat nangpo heto. Sitame mane arson chongthui, mane pinson chongthui, jo lahai asai si klem rong ti. Seta hala ke itum kimi angthek ke kalilo. Ilitum kacharli ningje lake jongsi kacharli ta fail det lapen angdeng ta complete un-edet pulote ilitum adha dokokpo, mobile use po, kaprek kaprek asai klemthap rong titi. Lasi labang ke nahoklo, ili methang pen chenglok family lapen kadokave sitame nahok labang ke. Lasi lo kacharli kethek kepass ke lake itum family aphan chot kali, itum isi akhei aphansi lake ali do pusi neli ahin pen chechardam. Ajat akhei news tame hedi. Ilitum kadokave sitame kematha nangji abang ke pangchim nangji. Lo charliledet pusitame itum araki abang ke tang-ar dun nangji. Athe ilitum business, bepar, bihar, kaprek kaprek asai si ilitum kamathadun ardi padun methang methang akeng kecharjap thekji aphan dei, methang methang pirthe along virudun thekji aphan. Kai amat ta ilitum ne kacharli le, ne fail det le, ne lason le pu amat ining chepo chotap chophu damthap damphru dei, klemthap klemphru pute lake kopilo methang aphan ali dopo, methang aphan ta leve, lapen te ekhei aphan ta leve dei, yok epran aphan ta meme. Lasi lahai ke loss athai dopiklo lahai. Itum tangka poisa aphan ta save avelo. Jo lale he. Lasi non penang le thos tame penang matric result ke-un dun atum pen chenglok, second year ke-un atum pen chenglok, kaprek kaprek result angdeng ke-un atum aphan sitame chorolo nanglitum aphan. Lapen ke fail atum tame try dun sunangpo, lapen avarsai ke adure atum te un-edet pute kacharli ingtonkok pute ingtonkoklo, sitame ingtonkok aphi sitame nanglitum ilitum mane klemthap thedani, mane chothap thedani, tu kopine bepar bihar sitame halaso a-line aphansi ako kematha parsik nangpo nang, jongsi kacharli si kacharlilelo, kangton si kangtonlo pu tangte. Lasi Neli bangso video kaselam pon ke lahai henlo. Ilitum kadokave ta chini mek ajen hostel kedo atum dolo lapen ajahak atum ke room kedo pen komane a-girlfriend a-boyfriend chipon lasonsi thekdun longlo. Lason pulotangte ilitum aphan siksak pik lake. Ilitum methang aphan ta kanahok, family aphan ta kanahok, khei aphan ta kanahok. Lasi kacharli amen pen akehelo dam pen di. Tane East pusitame Diphu along vang pen, ba West tame Diphu along vang pen, ba West tame Hamren na town along vang pen, la East nat pusitame Diphu along madam pen hadak room kedo dam pulotangte lake kacharli aphansi kedam tame ajahak atum abang kadokave kali. Ajahak atum abang ke komane arso pen chetong chehang asonpo di, kangri kangkrang chu-i rong lason ke itum kacharli angthek kalilo, labang ke ilitum aphan kasiksak abangsi chethurong pusi nelihin pen chechardam. Lasi kadokave la family atum mate api pu atum sitame la hostel do amen pen ke kechelangdun akachari ilitum kenangsot. Methang methang a-family, methang methang asomar, lansose kengkam keme pachor thekji aphan ilitum hostel le bi ba nahok le do dam tame itum kachelang kri thekji aphansi bangso video tame chelang ponlo. Si neli video abang paning pon oilo, muthe ning kangsam alam abang lelo. Penang sarlang ke-un atum an aphan tame dome thakme lapen ke-un atum tame try dun chunangpo lapen try si lo pu atum tame araki abang ke chothap thelo pusi ning thelo.